Radio BBC gahuza gahuzamiryango ivugira irondre kuri metero 19 km mirongo n'imwe na mirongo ine n'imwe no ku mirongo ya fm mu karere k'ibiyaga bigari no ku internet kuri bbc gahuza akadom com ni sa kumi na gicce, kwunisagha mu zama ya je ni sa Nisa kumi n'ebyiri ebili gicce, kwunisagha ya mu nuna buru ndi, studio muri kumwe na ni izi ni ingingo z'ingenzi zigize aya makuru amasezerano yo guhagarika imirwana hagati ya isiraheli n'umutwe yitwaje intwaro wo muri libani wa hezibola yatangiye kujya mu bikorwa guhera mu ijoro ryakeye mu burundi ishyirahamwe arushoto riharanira uburenganzira bukirewa umuntu riravuga ko igikorwa cyo kurekura abanyururu ku mbabazi z'umukuru w'igihugu kirimo kugenda gahoro hateza kure kugwa abanyorora ibihumbi bitanu na magana ane na mirongo ine na babiri mu byeganye rufise mu mabuye rwose ageze igihugu Burundi hamaze kure kugwa igihumbi na magana icyenda na mirongo itanu na batanu gusa muri namibiya biriwe mu matora y'umukuru w'igihugu aho netumbo nandinda yitwa w'ishyaka riri ku butegetsi rya Sowapo ashaka kuba perezida wa mbere w'umugore uyoboye icyo gihugu tubafitiye n'ikiganiro cy'abagore muremure mwese ikaze muri aya makuru yo kuri uwa gatatu turi ku itariki ya makumyabiri na karindwi z'ukwezi kwa cumi na rimwe ayo makuru ku buryo burambuye ni mu nina iradukunda amaze kutugezaho muri make amakuru y'ingenzi avugwa hirya no hino ku isi abantu baharurwa mu bihumbi mirongo bateshejwe izabo mu bumanuko bwa libani bariko bararenga kukugabisha kw'igisirikare ca israel n'abategetsi ba ribani bababwira ko batosubira mu mihana yabo mu gihe amasezerano yo guhagarika ingwano ya israel n'umugwi wa hezbola asa nay ariko arubahirizwa imirongo miremire y'imiduga iribonekeza kwibarabara ibarabara rikuru rihuza beirut n'ubumanuko bwa libani abashoferi bamwebamwe bazungagiza amabendera ya hezbola n'amasa namu y'uwahoze ari umurongozi w'uwo mugwi hasan nasara mu bumanuko bwa israyel hariho ubwoba bw'umutekano kuko abaisrayeli bababa ibihumbi irog itadat nabo nyene bariko bariyumvira nimba bosubira mu mihana yabo iri hafi y'umupaka umuvugizi wa leta ya israel david mencer yavuze ko israyeli izokwisunga ayo masezerano igihe azoba ashizwe mu ngiro tuzo kwishyurana ingufu nyinshi kurenga ku masezerano kandi amerika irategera neza ko israel ifite uburenganzira bwo gukoresha ingufu za gisirikare hezibura ntiyarenga ku masezerano ikagerageza gusubira gufata ibigwanisho tuzo kwigwanako ntiyagerageza kunagura inyubako zayo z'iterabwoba hafi y'urubibe tuzo kwigwanako ntiyatere ibisasu bya roketi mu kuzimu. niyazana amakamyo atwaye za roketi tujya kwigwa na ko umushyikirangantego wa ribani na jib mikati avuga ko yizigiye ko guhagarika ingwano bizo bihe bishasha kuri ribani kandi asaba ko israel yokwiyemeza kubahiriza koko ayo masezerano mu byo bumvikanye yaba ingabo za israel n'abagwanyi ba hezbolla bompibazova mu manuko bwa libani mu kiringo c'iminsi mirongo itandatu ingabo za libani nazo zice zija mu gace katarangwamo ibikorwa vya gisirikare igihe yatangaza ibiri muri ayo masezerano perezida biden yavuze ko vyerekana ko amahoro ashoboka ibihugu vya misiri qatar na jordani byaseruye umwizerero y'uko bizotuma habaho utwiguro dukomeye two gushika ku guhagarika intambara mu karere ka gaza abayobozi ba bahamasi bavuze ko ubu bizigiye ko amasezerano nk'ayo mu karere ka bamwe abanyapalestina kigaruriwe na israel igihugu cy'ubufaransa cyagaragaje ko hariho ko hari aho kitofata umushyikirangange wa mbere wa israel benjamin etanyahu mu gihe yakwinjira muri icyo gihugu naho hari umutahe wo kumuta muri yombi watanzwe na senare le mpuzamahanga umpanabyaha isc umushyikirangange bw'ububanyi n'amahanga bw'ubufaransa bwavuze ko abarongozi b'ibihugu bitari mu binywanyi by'iyo sentare nka israel hari ubudahangarwa bumwe bumwe bubakingira buvuga ko ubutungane bw'ubufaransa bwobwirizwa kwihweza mu gihe bw'ananetanya nyahu yogira urugendo mu bufaransa yaragirijwe ibyaha by'intambara n'ibyaha by'ihohotera by'agatekakazina muntu bifitanye isano n'intambara ya gaza ibirego ahakana yivuye inyuma ubufaransa ni umunyamuryango wa ICC iyi mwumva ni bbc gahuzamiryango umushinjacyaha mukuru wa senta mpuzamahanga umuhanabyaha ICC karim kane yasabye umutahe wo guta muri yombi umukuru w'igisirikare cyamyanmahe mink onglam ghanamini yagiye ku butegetsi mu itembagazwa ry'ubutegetsi mu bihumbi bibiri na mirongo ibi na rimwe aregwa gukora ibyaha byibasirikiye ku Bisilamu b'abarohinja abarohinja baharugwa mu bihumbi mirongo barishwe abandi ibihumbi amajyana bahungira mu gihugu hagati cyane bahatigwa guhunga igihugu cyamyanmahe benshi bahungiye muri bangiradeshe gana kane yatangaje ibyo ari irahe yongera ko ko iyindi mita yo gufata abandi bakuru ba miyamari izokurikira ubu ni bwo bwa mbere ibiro byanjye bisohoye urwandiko rwo gufata umuntu ukomeye muri leta ya miyamari hari izindi zizakurikira uru rwandiko rusohowe uyu munsi rukurikiye iperereza ryigenga kandi ritabogamye ryashingiye ku bimenyetso bitandukanye byavuye ahantu henshi nko mu buhamya harimo abatangabuhamya b'imbere mu butegetsi amafoto y'umwimerere kandi yizewe hamwe na za viziyo abasirikare bari ku butegetsi muri mya mahe bishyuye ku kirego cya ayisisi bavuga ko batari mu banywanyi bayo kandi ko batemera ibyo ivuga imwe mu boneshakure zikunzwe cyane ya ba tv news yo muri mari ivuga ko yahagaritse ibiganiro vyayo vyose inyuma y'aho abasirikare bari ku butegetsi bayatse uruhusha rwayo rwo gukora leta yagirije ba tv ko yagirishije ikiganiro isa kau njim umunyapolitike atavuga rumwe nayo avuga ko igerageza ry'itembagazwa ry'ubutegetsi mu gihugu cya burkina faso ryari iremenanya. burkina faso nayo yo yonyine isa ubutegetsi bw'igisirikare yari itwaye muri mari nayo ikifata uwo munyapolitike isa imurenga ko yakoreye icyaha ku mugaragaro umukuru w'ikindi gihugu abantu buri babiri bapfuye impaputo umurwamukuru wa mozambiqe mu gihe imyerekano yo kwiyamiriza ivyavuye mu matora rusange yo mu kwezi kwa gitugutu yasubiye kwaduka umwe mu migwi ya, ya societe civile yabiye bbisi ko bantu babiri bakomeretse abari muri iyo myerekano bashigikiye umunyapolitike rumwe na leta venacio mondlan bazibye amabarabara menshi mu mu kibanza cya kabiri matora yasabye abitabye gusiga imodoka zabo ku ku mabarabara iyo bagiye kazi ikigo kijejwe imipaka muri Afurika na kivuga ko ibarabara ibyo ibyo bihugu bibiri byugawe igice kimwe bikaba byagenze ingaruka n’uruza rw’amakamyo atwara imizigo jacques urakoze nina iradukunda ano makuru ku buryo burambuye reka tuyahere mu burasirazuba bwo hagati amasezerano yo guhagarika imirwana hagati ya isirayeli n'umutwe witwaje intwaro muri libani wa hezbola yatangiye kujya mu bikorwa guhera isaa munani z'ijoro ku isaha mpuzamahanga ya jmt nyuma yaho perezida baiden wa amerika atangarije mu ijoro ryakeko impande zombi zemeye gushyira mu bikorwa ayo masezerano mu na namerika byabayemo umuhuza kugeza umuhuzauenta nkuru yuko haba hariruhande rutarimo ariko kwyakurikiz kombere y'uko ajya mu bikorwa abantu batari munsi ya mirongo ine na babiri baguye mu bitero bikaze bya isirayeli naho hezbollah ikomeza kurasa ibisasu bya rokete muri isiraeli ni inkuru ya yolande nel mugezwaho na jean claude mwambutsa nyuma y'amezi cumi nane y'imirwano muri gaza muri iki gitondo harangwaga igisa n'agahenge ku mupaka wa isirayeli na libani kubera akagahenge ibihumbi bibarirwa mu birongo by'abanyalibani bakowe mu byabo batangiye gusubira mu ngo zabo aka gahenge gasaba ko ubushyamirane bwahagarara mu gihe cy'amezi abiri kagasaba ko hezibola ikura abasirikare bayo mu majyepfo ya libani byitezwe ko ibihumbi by'abasirikare ba libani ndetse n'abasirikare ba, ba roni babungabunga umutekano ari bo bagomba kujya muri aka gace naho ingabo za isirayeli zikerekeza mu gace k'umupaka ku ruhande rw'igihugu cyabo itsinda ry'impuguke mpuzamahanga riyobowe na leta zunze ubumwe za amerika ni ryo rigomba kugenzura ko aka gahenge kubahirizwa minisitiri w'intebe wa liban na jibu mikati yishimiye aya masezerano naho akanama gashinzwe umutekano muri israel nako kakaba katoye kayemera Cyakora minisitiri w'intebe wa israel benjamin Natanyahu akaba yateguje ko igihugu cye kizivuna kitajenjetse mu gihe hezbola yaba irenze kuri aya masezerano cyangwa ikagerageza kongera kwegeranya intwaro isirayeli yasabye abaturage bo mu majyepfo ya libani bari barakuye mu byabo kutihutira gusubira mu ngo zabo ivuga ko hari abasirikari bayo bagihari

kaza ikizere wahanganye cyane na ndindayitwa ni ni itura mu ishyaka rya hamwe n'abandi bakandida 13 ni inkuru yo rwa BBC umugezwaho na felin gakwaya makuru byaho byerekanye imirongo miremire iri ku mashuri iyindi iri ku biro by'amatora mu gihe amatora yatangiraga muri iki gitondo amatora yatangiye ku isaha ya samo za mu gitondo zo muri namibiya bikaba biteganyijwe yuko aza kurangira saa tatu za nijoro zaho ishyaka rya swapo west africans people's organization riri ku butegetsi kuva aho ribereye ku isonga mu guharanira ubwigenge aho hari mu gihumbi kimwe magana cyenda na mirongo icyenda uzatsinda agomba kugira amajwi arenze ibice mirongo itanu ku ijana bitaba ibyo hazaba icyiciro cya kabiri cy'amatora hagati y’ababiri baza ku isonga nandi ndayitwa yatoreye ku murwa mukuru wa wenduka asaba abanyamibiya kwitabira aya matora avuga yuko ari ikintu kizabageraho ingaruka mu myaka itanu iri imbere nandi ari guhangana n'umuco wo kubona abiyamamaza ku mwanya w'umukuru w'igihugu basanzwe ari abagabo ariko ni umutegetsi wizewe kuko yabaye mu myanya y'ubutegetsi yo hejuru mu myaka makumyabiri n'itanu ishize uwo wahanganye bwana itura we yigeze kuba umuganga w'amenyo n'uburanira abantu akaba yaragize amajwi makumyabiri n'icyenda ku ijana mu matora y'ubushize icyo gihe yatsinzwe n'umukuru wa Suwapo jean wagize amajwi mirongo itanu n'atandatu ku ijana na mibi y'ubu iyobowe n'umukuru w'igihugu w'agateganyo perezida Na ntangorombumba wafashe ubutegetsi mu kwezi kwa kabiri k'uyu mwaka perezida jean gobe amaze kwitaba imana gusa we ubu ntari kwiyamamaza muri aya matora abasesenguzi bavuga yuko ibizava muri aya matora bishobora kuzaterwa n'ukuntu urubyiruko ruzatora kuko rurenze icya kabiri cy'abazatora abanyanamibiya kandi ubu bari gutora abagize inteko nshingamategeko namibiya ni igihugu kinini gitekanye ariko gifite abaturage bagera kuri miliyoni eshatu gusa kandi hafi y'icyakabiri cyabo nicyo gifite uburenganzira bwo gutora mukomeje kumva bbc gahuza gahuzamiryango muradukurikira kandi kuri kisoro fm mu majyepfo ya uganda abari kuri interneti muradukurikira kuri facebook live n'isaa kumi n'ebii minta mirongo ine n'itanu n'ine ku masaha yo mu rwanda no mu burundi bibisigaza miryango yabateguriye uburyo bwo gupakurura ibiganiro byayo mukabibika muri telefone ngendanwa zanyu cyangwa kompiyuta mukaza kubyumviriza igihe cyose mubishakiye ibiganiro bya gahuza gahuzamiryango mukunda nk'amakuru imvon'imvano urunana ikiganiro cy'abagore cyangwa bazamuganga ubu biraboneka kuri podcast ja rubuga rwa bbis gahuzamiryango bbc gahuza ahuza com urondore ahari podcast amakuru yose y'uburyo podcast ikora n'ukuntu washyira muri telefone yawe byose urabisangayo pakurura ikiganiro ukunda canke amakuru wumvirize uko ushaka aho uri hose ntusubire gucikwa na kimwe itaraman aibiganiro vya bibisi gazamiryango kuri podcast kui. dukomereze hano makuru mu burundu aho shyira hamwe arushoto rirwanya ihohoterwa rya kiranywa muntu rinegura ingene igikorwa cyo kurekura abanyururu ku kigongo cy'umukuru w'igihugu kiri kwega mu gihe buca harangira ikiringo cy'ingwizi ibiri umukuru w'igihugu eba hosita ndayishimiye yari yatanze kugira abarenga ibihumbi bitanu n'amajana ane babe barekuwe kuwe arushoto iratangazwa ni uko atana inshaka abiri cyabo kiratezurirwa bya ne ndayisaba umuhuza muri iryo shyirahamwe yabishyikirije mu kiganiro yahawe abamenyesha kuri wa gatatu aranegura kandi icyo we yita amanyanga adasanzwe ngo yibonekeza muri iki gikorwa hagasaba ubutungane kwikubita agashini inkuru ya jidasihundi mpundu bakurikiranye icyo kiganiro igihe yari karatanga ikiganiro ku bamenyesha amakuru viyanende yisaba umuhuzabikorwa mu ishyirahamwe ya ricoto rigwanye ihohoterwa rya kiremwamuntu yasa n'uwumiwe ntatahura ingene umukuru w'igihugu yosohore itegeko ritezurira abanyororo ariko ishirwa mu ngiro ryaryo likananirana hateza kurekugwa abanyororo ibihumbi bitanu n'amagana ane na mirongo ine n'ababiri mu vyegeande rufise mu mabohero yose agize igihugu c'uburundi eh, hamaze kurekugwa igihumbi n'amagana icenda na nama mirongo itanu n'abatanu gusa kuigenekerezo rya cumi na kane ukwezi kwa cumi na rime uwo mwaka ni ho umukuru w'igihugu c'uburundi evalisti ndayishimiye yatangaza ko atanze ikigongwe ku bihumbi vy'abanyororo yategetse ko baca barekorwa bitarenze kiringo bucakirangira vianend yisaba abona ko aho kumvira umukuru w'igihugu mu kwihutira kubarekura inzego zibijejwe mu mabohero atandukanye bisa nkaho zaciye zigira mu manyanga hario amadose bazana avuye muri mu busho aza ariko utumenyetso amados yokuarayasua bakayasura bahitse kuri iryo zina ntibarisome idose bagaca bayishira ruhande aho rero muri mmishamrishoto vyarutye amakenga tubwira tuyamakenga eee iki nacyo tubafise amakayi abantu amadosiye ashika munani bafise urubanza rumwe memedosiye icyaha kimwe igihano kingana muganga cyari kugwa umwe ugasanga ariko ku rutonde wagara asepidesiye ku kigo cy'umukuru w'igihugu abandi nabo basangiye umunyororo banganya n'igihano ntibariko uyu mpuzabikorwa muri ya ricoto arafise n'ikindi anegura nko mu ibohe mukuru b'urumonge dufise abantu bashika mirongo itatu n'indwi begejwe baracyari muvuto imurembe dufise mu rumonge abantu 33 bahejeje mu nyororo bari mu mvuto ibujumbura mbere ko bitamimba dufise abantu mirongo n'umwe bahejeje mu nyororo umuga bakiri mu mvuto ngozi dufise 11 aja tuvuga cyo duhamagara cyo atera ka munyinzi mu guru gihugu yagize neza kurekura ufunga ibya bito bito narekura aba, aba aba nabo bene wacu bavundiye mu mvuto atacu bazira bararekuwe barejejwe mu kwezi kwa kabiri mu mwaka umukuru w'igihugu evariste ndayishimiye yari yatanze ikigongwe ku banyororor nk'uko aherutse kubikora ariko naho nyine amashyirahamwe aharanira agatekazi na muntu yagumya nibura icyo gikorwa kitabandanije mu buryo budasiguritse viya nenda yisabasaba ko abagira uruhara mu kudindiza ibi bikorwa bohanwa hisunzwe amategeko gira idasigihunda impundu Bujumbura turacyagerageza kumva icyo abategetsi Burundi bavuga kuri ibyo bivugwa n'ishyirahamwe arushoto BBC gahuzamiryango uyu nawe ni umwanya w'ikiganiro cy'urubuga rw'imikino uyu munsi mwateguriwe kandi mugezweho na ive bucyana nkwereweho neza amakuru y'imikino nyaherewe muri afurika imikino yo guhatanira igikombe cya kafu champiyonizi ligi yarayikinwe ku munsi wa mbere wayo wo mu matsinda yanga yo muri tanzania yatsinzwe na arihirare ondurumani yo mu gihugu cya sudani ibitego bibiri ku busa umukino wo mu itsinda rya mbere wabereye darayisilamu muri iryo tsinda kandi tipe mazembe yo muri repubulika ya demokarasi ya kongo irubumbashi yanganyije na murudia kreb darije yo muri arigeriya ubusa ku busa indi kipe ihagarariye repubulika ya demokarasi ya kongo ni maniyema yihagazeho muri afurika y'epfo inganyanama melody ubusa kubusa aho ni mu itsinda rya kabiri mu gihe Faraba, yatsinze raja casabranca ibitego bibiri kubusa amakipe yombi nayo mu gihugu cya maroc mu itsinda rya gatatu arahili yo mu gihugu cya misiri yatsinze stade dabije yo muri codevore ibitego bine kuri bibiri naho orando payiretsi yo mu gihugu cy'afurika yepfo itsinda beresidade yariwayi yo muri arigeriya ibitego bibiri kuri kimwe mu itsinda rya kane esperance tunisi yo muri tunisiya yatsinze joliba yo mu gihugu cya marib ibitego bine kubusa piramide yo mu gihugu cya misiri inyagira sa garat esperanza yo muri angola ibitego bitanu kuri kimwe ku mugabane w'uburayi imikino ya champions League manchester city ikomeje guhura na kaga arsenal iri mu bicu mu gihe riverpoole iri bwesuranye na real maderide nk'uko tubibwirwa na puredansing yumva furayo wiki ntibashinga bararigitse ayo ni amagambo y'icyongereza ari gukoreshwa ku mitwe y’inkuru za bimwe mu binyamakuru hano mu bwongereza ku wa gatatu mu gusobanura abakinnyi ba manchester city mu buryo budasanzwe ku mutoza pepe garidiyora inota rimwe ryatumye pepe ahagarika gutsindwa umusubizo ku nshuro eshanu zikurikiranyije ariko ni nko guhungira ubwayi mu kigunda kuko mu gihe cy'iminota mirongo irindwi n'itanu y'umukino manchester city yari ifite ibitego bitatu ku buso bwa fayinold mu gihe nk'icyo guhumbya anise Haji Musa, Santiago remerese na David hansho bameneye muri ba myugariro ba manchester city bagombora ibitego byose mu mukino feyinudu iyo mu buhorandi yandikiyemo n'umuhigo wo kuba ikipe ya mbere mu mateka ya champions League yinjizwa ibitego bitatu ku busa mu gihe cy'iminota mirongo irindwi n'itanu ariko bikarangira idatsinzwe uwo mukino mu gihe manchester city yari yugarijwe n'ingorane kuri stade etihad mu cyaba wayo arsenal yo yari iri guca ibintu irizbone ihonda sporting bitanu kuri kimwe ubukana bw'insinzi ya ganas bwashimangiwe no kuba ibaye ikipe ya mbere itsindiye sporting ku kibuga Estadio josé alvarad kuva umwaka w'imikino watangira ibitego bya gabriel Martinelli kai havots gabriel magaresh bukayosakana reandretrosard byahaye umutoza mikerariteta amanota tatatu ya mbere mu mikino itanu ya champions league arsenal iheruka e gukinira hanze ya stade emirates muri iri joro liverpool irakira real madrid Anfield ishaka gutsinda imikino itanu yose ya champions league yikurikiranyije muri uyu mwaka cyakora irajya mu kibuga ize neza ko mu myaka cumi n'itanu yose imaze igerageza gutsinda real madrid iyo mikino yose byahuye yarangiye kimwe ku nsinzwe iri joro ariko rishobora kuba igihe cyiza cyo kubikosora mu gihe rutaha izamuka iriyani na judi beyinghamu batari mu bihe byabo byiza ibintu byiyongera ku kuba vinicius jr atari bugaragare muri uyu mukino w'ishiraniro kubera imvune aston ivirayo irabicakirana na juventus iviraparke urakoze cyane pruden nsoreze ku makuru yigura n'igurisha ry'abakinnyi rivugwamo cyane ikipe ya manchester united n'umutoza wayo mushya ruben amorim ngo waba yifuza rutahizamu wa napoli uyu ni vica kivaraskelia w'imyaka 23 turuka muri georgia ndetse hari umukiriyi w'imyaka 17 ukomoka mu gihugu cya portugali ni giovanni kenda na mu komoka muri suedi vecta giokeres w'imyaka 26 na pedro gonsalvez w'imyaka mbd bakina na mu ikipe ya sporting lisbon aha ni naho nsoreje amakuru y'imikino nari n’abateguriye bateguriye agenti y'ive mu kiganiro n'amake kuri uyu wa kane twabateguriye hano wa gikuku ni n'amarira azenga mu maso noneho ubwo izi nsozi narayo ndose mama na hano iwacu byashyushye hari umunsi mukuru twatumiye kirisi nambaye neza niteguye kwakira umukunzi wanjye hanyuma ndategereza ntegereza kirisi turamubura nahamagare kirisi akankupa niko kujya kumva numva budensi yanaramamagaye ngwino hano ku kirizi iyo urebe ngo urebe iki ni saa kumi n'ebyiri na mirongo ine n'itanu kuri bibisi bisigahuza miryango buno ni umwanya w'ikiganiro cy'abagore twateguwe na yivete kabatesi nyireho neza krodine murekatete uzwi ku izina ry'umusizi murekatete ni umukobwa ukora ubuhanzi bw'imivugo ubu buhanzi bufite inkomoko mu mateka ya kera ariko bwasaga n'ubutitabwaho ubu Claudine arifuza ko bwongera kuzamuka ugahabwa agaciro nka kimwe mu bikoresho byigisha umuryango muri rusange ndamwitegereza ntimbe bambe mucuruzi ke atuma umubiri ku mubiri agasomye ku basore n'agasida kubasamaye ducuruza umutungo umusizi ubundi ni inganzoro yahozeho ijimije aho umusizi usanga asigaho uwumva intambwe usanga asigaho uwumva agahe gatoya kuko iyo mvugo n'ubundi uburyo ikozemo nuburyo bujimije urugero nkoresheje nk'igisigo cyangwa gishya amakiriro ushaka gutanga ubutumwa bw'abana bava mu byaro bitandukanye baza mu mijyi runaka gushaka ubuzima ariko ababyeyi babo bakabitegaho amakiriro tubwire gatoya kuri icyo gisigo cy'amakiriro urakoze cyane simakana ko utambyaye sinatunga rwose ibigukwiye ngo mbiguhete mbikubye kenshi bibe bityo ikiguzi cyangwa iyo ngiyo mubyeyi uri ingenzi yange uri ingeri yabeza uri ka kaburane kaboneke umugambi nk'uyu ndawugukura wo kwiga abakure nk'aha mubyeyi umwaka umwe urihiritse ntambutse nyabarumbo nta yongaya amakire uravuga nkabona wagiye navuga ngo mu mwanya w'uwo muntu urwo uvuga ni wowe ubyigira ntabwo nikanira ahubwo ni ya mpano iri muri ngewe kwisanisha n'igihangano cyanjye kwihuza n'igihangano cyangwe nk'umwana w'umukobwa iyi mpano n'umusizi nk'ubikuyehe ngibuka ko mfite imyaka itandatu itanu nibwo nagiye mu itorero ntangira kuririmba aho nari umushyushya rugamba baduhaga nk'icyandikwa cyo gufata mu mutwe ibisigo bigufi imivugo migufi ngewe nkaza nayirambuye yose nayifashe mu mutwe ngewe rero nabyirutse mfite iyo mpano nibwo naje kuva mu kuvamo muri katete w'uyu munsi kuva bibiri na makumyabiri na rimwe gutyo nibwo nashyize igisigo cya mbere kuri sheni yanjye inzozi zanjye ziba zibaye impamo zo kuba umusizi w'umunyamwuga ubikora buri munsi utambutsa ibitekerezo bye muri iyo njyana y'ubusizi icyo cya mbere watangiriyeho ni ikihe rwanda umunsi duhura wari watesetse inguma zigusaritse ihururu ry'amahanga ryahatanye ngo riguhururize nagusanganye igisebe umufunzo numva ndapfuye ariko sinabipfukirana numva nagupfumbatiza ibihozo gahora yego urumva ni nacyo cyankomeje mbasha gukomeza gukora n'ibindi ubu ngubu umaze gukora bigera nko muri bitandatu biratunganye neza mu buryo bw'amajwi biratunganye no mu buryo bw'amashusho mu by'iki gihe tugezemo ariko ufite ibindi utarasohora ndabifite cyane ndi no gutegura umuzingo wanjye w'ibisigo umuzingo mbese ni ya yego yego ni ya y'ibisigo bitandukanye byabimburiwe n'iki gisigo amakiriro kiri hanze ariko si iki kinyarwanda uvuga wagikuye gusoma niko kugaburira iyi nganzo yacu y'ubusizi urabona hano hari nk'ibitabo bijyanye birimo ibisakuzo birimo imigani migufi ayo matsiko rero yo kumenya niyo yatumye ngenda ngendanvumbura amagambo mashya nkabaza bikabyara icyo kinyarwanda uvuga rero mu kinyarwanda gusa cyangwa umuntu agenda atekereza kuba yakora no mu zindi ndimi ariko kugeza ubu ngubu nundi umusizi nyarwanda ukora mu kinyarwanda ku majoro avuga uti harababwira ko ubutumwa bwange bugira icyo bubafasha cyane rwose cyane pe kuko hari nk'igisigo cyitwa bacuruzi aho mba mbwira abana b'abakobwa kwirinda kwishora mu mirimo kubw'indamu cyangwa indonke izi nizi dutakaze ubunyarwandakazi bwacu dutakaze bwabuntu imana yaturemanye mbebe ni mpinga mpingutseho be amataba ni nimutabare mutebuke mbibarize munsi ubizi mbabaze impanuro zo muri iyi mpugu mvuka kuko ubucuruzi naciye iryera si ubwo ni ubucogocogo ahari ni ubucabari ndarore ikizungerezi kizunguza kizonze ibanga ku karubamba iyo nibacuruzi iki iyo rero niyo nagiye nakiriraho ubutumwa bwankuze ku mutima cyane umuntu akambwira ati ngewe ngiye kugenda kwicuruza iri joro ariko namaze kumva iki gihangano cyawe ndabireka urubyiruko rugenzi rwange rwo nshimishwa cyane ngewe nuko bakunda ubutumwa buri mu bihangano rero hari inzitizi waba nayo cyane cyane nk'umukobwa ko uruganda rwacu rw’o rw'ubusizi bisa nkaho ari twe turi kuruzahura bisa nkaho ari twe turi kurwubaka bundi bushya kubona ubushobozi bwo gukora igihangano uko umuntu abyifuza ubitunganya muri bwa buryo bw'amajwi n'amashusho kugeza uyu munsi njye n'icyo kintu cyonyine kingora yari umusizi murekatete cyangwa se claudine murekatete mu mazina ye bwite turamushimiye rero naho ubutaha muramuke neza arakoze ivete kabatesi n'umusizi murekatete baganiraga mu cyo kiganiro cy'abaza muganga ni burero bashoje amakuru yacu yo kuri uyu wa g ariko mbere yo kubasezeraho nbabwira ko ikivugwa cyane ruko amasezerano yo guhagarika nta hagati ya isiraheli n'umutwe twaje intwaroo muri libani wa hezbola yari kujya mu bikorwa mu ijoro ryakeye n'ubu ngubu gikomeje gushyirwa mu bikorwa ano makuru yarahagarariwe na pruden sengi yumva ku buhanga bw'ibyuma hari masud ibrahim muakoze cyane witamo bbisi gahuzamiryango amakuru yacu arakomeje mutabaje kumva kuri radiyo ni kubuga rwacu rwa internet bbc gahuza akdomcom